Installez-vous confortablement, assis ou allongé. Vous allez prendre une grande inspiration et relâcher doucement. Encore une fois, inspirez profondément et laissez votre corps se détendre. Vous allez imaginer que chaque souffle vous emmène un peu plus profondément dans un état de calme et de sérénité. Vos pieds, vos jambes, votre ventre, tout votre corps devient lourd et détendu. Maintenant, concentrez-vous sur votre mâchoire. Sentez-la se relâcher. Vos dents se séparent légèrement. Un espace doux se crée entre elles. Chaque respiration vous emmène plus profondément dans cet état de détente. Imaginez une lumière chaude et apaisante qui commence au sommet de votre tête et descend lentement, détendant vos muscles. Lorsque cette lumière passe sur votre visage et votre mâchoire, vous sentez toute tension disparaître. La mâchoire se relâche complètement. La langue repose doucement. Les muscles autour de votre bouche sont légers et souples. Vous êtes capable de laisser vos dents se reposer et de relâcher tout grincement. Chaque nuit, lorsque vous dormez, votre mâchoire reste détendue et confortable. Vous vous réveillez reposé, sans douleur, sans tension au visage. Votre corps apprend naturellement à ne plus serrer les dents. Et chaque jour, vous sentez votre mâchoire plus libre, plus détendue, plus légère. Maintenant, vous allez prendre conscience de votre corps, de votre respiration. Vous commencez doucement à bouger vos doigts, vos orteils, quand vous serez prêt, ouvrez les yeux en vous sentant calme, détendu et confiant dans la relaxation de votre mâchoire.
Bravo d'avoir suivi cette vidéo d'hypnose. Si vous voulez continuer à avancer vers la liberté, pensez à liker cette vidéo, vous abonner et laisser un commentaire si cette vidéo t'a plu. À très bientôt pour une nouvelle séance.